Põllumehed ja metsamehed vajavad nõuannet, kuidas paremini oma ettevõtet majandada. Kuidas seda probleemi lahendada? Vahel isegi kõige väiksemad probleemid, millel ei suuda lahendust leida, ei lase magama jääda. Äris on aga tootlus kõige tähtsam. Näiteks Jaak. Jaak on piimakarja kasvataja Iirimaal. Tema probleemiks on veise kopsupõletik. Jaak küsib nõu sõbra käest. Kas temal on selles osas kogemusi? Jaak otsib abi põllumajandusajakirjadest, kuid ei leia lahendust. Jaak helistab põllumajanduskonsulendile. Kohalik põllumajandusnõustaja suunab Jaaku kasutama veebilahendust, kus on väga palju infot. Seal on infot väga palju, erinevates keeltes, erineval moel kirja panduna, aga kuidas leida usaldusväärset infot ja teada saada, kuidas pakutus lahendus töötab praktikas? Jaak, Juhan ja Agata vajavad sellist lahendust, mis aitavad neil toime tulla iga päeva probleemidega. Eureka projekt töötab välja online teabeportaali, mille võtmeelementideks on Horisont 2020 projektide tulemused üle Euroopa Liidu. Seal annavad oma panuse nii teadlased kui ka praktikud. Seal on võimalik leida lahendusi reaalsetele probleemidele. Kui soovid rohkem teavat, siis vaata Eureka veebilehte ja hakka meid jälgima sotsiaalmeedias.